Ina ina nusu awa ndi malota a nkhumba, awa ndi malota a nkhumba. Wolo apapa munene kuti ayi, anamanga Bakili. Ino zoona, Bakili anakoza chiwembu kuti amuphe Bingu, ha? Ino mukuona ngati kuti mwina mwake sitimaziwa zimenezo? Bingu, ungafananise ulamuliro wa Bingu ndi wa Bakili Muluzi? Poti ambiri mwa inu mwina mwake munali ana, munali ana nthawi imene Bakili Muluzi amalamulira ziko, ha? Ino nthawi imene Bakili Muluzi amalamulira ziko, achiyawo mavenda anavuta kwambiri, njala inavuta kwambiri, kudulana maliseche kunavuta kwambiri, kudulana ziwalo kunavuta kwambiri nthawi imeneyi, ha? Koma inu muli busy, ayi ayi, ah, ayi ayi, ah, Bakili Muluzi anamangidwa. Bakili Muluzi anamangidwa chifukwa choti amafuna kupha Bingu. Mesa ndi amene anatumiza nthawi imene Bingu amafuna kuti anyamuke kupita kunja? Anatumiza asilikali. Bakili anatumiza zigawenga zimene zinakamutchera Bingu kuti akamanyamuka zikamuombere. Inu ndi mwayi kwambiri akandakhala kuti ndi Amalawi Congress Party anapangira zija. Takumbukirani kunena kuti Chilima, Kaliati anapita ku Nigeria kukatenga mankhwala kuti aphe Chakwera. Chilima champangira ncha mesa MCP inapha Chilima? Chilima kwachoti Kaliati anapita ku Nigeria kukatenga mankhwala kuti amuphe Chakwera kuti Chilima akhale president. So zikanakhala zimene zija zikanakhala kuti ndi MCP, bwezi Bakili Muluzi anaphedwa straight. Chilungamo mungothokoza onena kuti malemu Bingu wa Mutharika sanafune kupanga chipongwe Bakili Muluzi. Komanso munthu amene anthu amene anapanga anatuma anthu kuti akamthire mankhwala Bingu kuchakudya, amodzi wake ndi Bakili Muluzi ndi Jezet Ungapake Tembo. Ngati ambiri simmaziwa iyi, eh? Mfundo imene amanena ija yoti, "Ah, uyu ndi phwesa talala opopa wekha silingalephere kuphwesa." Inu, ndale za Bingu simungafananise ndi ndale zakuba za Bakili Muluzi. Ngati munali ana, muzingokhala olo ngakhala pa munene kuti ayi, Bakili Muluzi anamangidwa. Ife nthawi imeneja tinasangalala kuti Bakili Muluzi anamangidwa, koma analakwisa kumanga house arrest. Akanamutengera ku prison, ndi zimene timafuna ife. For Evison Matafale anaphedwa kuti anangotulusa nyimbo yodandaula kunena kuti olenga zuwa timamuyimbira waononga chilengedwe cha mulu cha chauta, eh? Lero lino kumanena kumakhala apa, ayiayi, anangolanda chipani cha, anakulanda chipani chakuti. Ngati chipani chanu chinali champhamvu, bwanji osachizusa? Ha? Bingu anangochoka kwayo, anangopanga resign tu. Kupanga resign kwa Bingu chifukwa choti sizingatheke kuti chairman wa chipani akakhale former president pamene president akakhale member wa chipani. Ndi ziko liti limene zinachitikapo president wa ziko ndi amene amakhala chairman wa chipani? Funa ndikuzeni, ngati ndinu mbuli zachabechabe amene simukuziwa kuti ndale amapanga bwanji, mwini wake wa chipani amakhala president. President amene amakhala mwini wake wa chipani. Funa ndikuzeni zimene chifukwa nthawi zina mmanena kuti ayayi, timangokumverani tumu. Mukuona ngati kuti mwina mwake Bakili Muluzi nthawi imene amafuna kupha Bingu ija amachita bwino. Bakili Muluzi anapanga chiwembu chachikulu kwambiri chimene amafuna kupha Bingu straight. Atalephera njira imeneja, Bakili Muluzi ndi amene anapanga njira yoti Bingu wa Mutharika akamthirire mankhwala ku State House. Inu mukuona ngati sitikuziwa zimenezi? Mukuona kuti anthu akubisa mmene Bingu ena manena kuti, "Ah, Bingu wa Mutharika anamwalira ndi mtima." Bingu wa Mutharika sanamwalire ndi mtima. Bingu wa Mutharika anamthirira mankhwala kuchakudya. Amene anapanga chiwembu chija ndi Amalawi Congress Party ndi a UDF, Bakili Muluzi ndi Jezet Ungapake Tembo. So mukufuna munamize ndani apa, eh? Andiso ulamuliro wa Bingu wa Mutharika mungafananise ndi ulamuliro wa Bakili Muluzi? Ngati munali timapikinini, stop this stupidity. Mukuona ngati kuti ndife Amalawi onena kuti tili vindicated, sitikuziwa zimene amapanga ayawo mu nthawi ya Bakili ija? Ngati ndife Amalawi onena sitikuziwa onena kuti UDF, Bakili Muluzi amapanga chani, eh? Inu, mavenda achiyawo anavuta tu matauni. Mupite mu ene ku tauni ya Blantyre amene mavenda achiyawo amavutira, ku Lilongwe, ku Mzuzu, mmene mavenda achiyawo amavutira, kungofusa mtengo wachovala basi akuti utenga ufune usafune. Amapanga abuse ma citizen. Makolo athu kumamizi akapita ku town amaberedwa ndalama ndi ayawo. Ndiyo mukatiuze zopusa izi. Njala inavuta kwambiri 2000, 2001, 2002, timadya madeya straight. Ndiyo kanene ukayankhule zopusa pakukhala ngati kuti mwina mwake tizikuombera manja. That is useless. Musamatitenga ngati kuti mwina mwake we are vindicated. Ngati inuyo amene masapota UDF, inu mukutenga ngati kuti mwina mwake ngati anthu sakuyankhula za UDF ndiye kuti anthu owo ndiopusa. Bakili Muluzi ndi omwe uja amene ananena kuti, "Ah, anthu openga, mwachita bwanji inu anthu akumpoto ndi maziwa saizi yanu?" Amatukwana anthu muziko lathu la Malawi. So later on today you pretend yourself, because you are dead minded, you are brute, you don't know nothing. Now you're acting like UDF ndi chipani chabwino. Stop this propaganda, stop that stupidity. Amene sakuziwa amene Bakili amafuna kuphera Bingu ndi amene angakupangeni appreciate. Ndikufuna ndikuzeni zimenezi, koma kuyankhula chilungamo, musanamize anthu. Atupere Muluzi anamangidwa mnthawi ya Bingu chifukwa amayankhula zopusa. Iwe ungafananise ulamuliro wa Bakili Muluzi ndi ulamuliro wa Bingu wa Mutharika? Bingu wa Mutharika anathesa njala. Bingu wa Mutharika anathandiza anthu odwala matenda HIV. Bingu wa Mutharika, kuti anthu ambiri akhale ndi mafoni ndi Bingu wa Mutharika. Kuti anthu ambiri akhale ndi ufulu kuti aziziwa kuti boma limayenda chonchi, chifukwa Bingu wa Mutharika anapanga li open business. Njala inatha. Njala imene anabweretsa Bakiliji, umbava umene anabweretsa Bakili unatha. So now you talking, you acting because you are not educated, you are brute, you don't know nothing, but you want to act ngati kuti ife timasapota UDF. Ine ndikuuzeni straight, you just waste your time. Inuyo aya wochepa kwambiri simungavote UDF kuti UDF kalowe mboma. Ndifuna ndikuuzeni zimenezi. So stop this stupidity imene kupanga act apa, ukhala ngati kuti ndife ma vindicated people amene sitikuziwa mmene Bakili Muluzi amazunzira Malawi, eh? Evison Matafale kungoyimba nyimbo anaphedwa. Evison Matafale ndi anthu ambiri amene amasowa nthawi ya Bakili Muluzi, kungoyankhula kunena kuti Bakili boma silikuyenda bwino. Aziphunzitsi anakhala 5 years sakulandira salary zawo. Munthu amene anawononga ndalama, kwacha ya dziko lathu Amalawi, ndi Bakili Muluzi. Mu nthawi yake muzibanda kwacha inali very strong, zinthu timagula posika mtengo straight. Ndikufuna ndikuuzeni zimene Bakili Muluzi anapanga. Ndalama imene anayikapo nkhope yake ija ndi imene inapangisa kuti kwacha igwe, kwacha kuti iyambe kuyendayenda kuchepa mphamvu chifukwa cha Bakili Muluzi. Kuti zinthu ziyambe kukwera, feteza anakwera, zinthu zambiri zinakwera nthawi ya Bakili Muluzi. Iye analemera, anafika pa nambala 3, pamene anthu mdziko lake la Malawi akudya madeya, pamene anthu nthawi ya mvula timayenda tchekatcheka, zigawenga za bungwe lija la Red Cross zimasaka anthu kuti ziyadula maliseche. Mesa gulu achina Gotani Mkandawire, amene mkazi wake ndi Catherine Gotani Mkandawire, anathamangisidwa ku Lilongwe chifukwa choti amadula ziwalo za anthu. Andi amadula achina Chenda Mkandawire Mzuzu, amasunga ziwalo za anthu. Mesa nthawi yake inali ya Bakili, eh? Achina Gotani amadula ziwalo za anthu. Inuyo mukakhale phwi apa, maziwalo za anthu. Anthu nthawi ikakhala ya mvula anthu timayenda tchengatchenga. Kunali zigawenga zimene zimadula maliseche, kuchosa mano, mpaka kumadula maliseche a anthu. Ndiye kumanamiza apa, kumanena kuti ayayi, ah, Bakili Muluzi, Bingu wa Mutharika nampanga chani? So ungapange compare ulamuliro wa Bingu wa Mutharika ndi ulamuliro wa Bakili Muluzi? Ine ndikuuziwa A to Z. Bakili Muluzi akutenga boma mu 1994, ine ndiliko. Bakili Muluzi akuwina chisankho mu 1999, ine ndiliko. Ndikuvuuzeni, mu 2004 anthu ana ino anadana, tinadana naye kwambiri Bakili Muluzi chifukwa ulamuliro wake sunali wabwino. Ine na mu 2004 navotera malemu Gwanda Chakuyamba. Nthawi imene anapanga mugwiza anayambisa chipani chake cha New Republican Party. So mukufuna munamize ndani apa? Mukufuna munamize ndani, ha? Mukuona ngati kuti mwina mwake tikamakuonani muno mukamachulusa zimaudio, poti ayi ndi gulu la kumangochi, ndiye tifera kunena kuti ayi tili mgulu la kumangochi, tisiya kukuuzani chilungamo ngati munali timakhanda? Stop this stupidity acting. Bingu wa Mutharika, ine ndikanakhala Bingu wa Mutharika, Bakili Muluzi akanalowa kundende straight. Oro indikuzeni, Chilima Amene anaphetsa Chilima ndi Patricia Kaliati, amene anapita ku Nigeria kukatenga mankhwala oti aphe Chakwera. Chimene anapanga MCP, anangopha Chilima. Ndipo zimene zija Bakili akanapanga uchipani cha Malawi Congress Party, bwezi atamphapo. Funa ndikuzeni zimenezo. Ati muzingo mthokoza Bingu wa Mutharika, onena kuti Bingu wa Mutharika anaya anampanga good treatment, chifukwa choti analingalira kunena kuti anali ndi humanity, kunena kuti munthu uyu ndi amene anandithandiza kuti ine ndikhale president, ndisampange chipongwe. Ndi chifukwa chake anammanga house arrest, eh? Koma inu mulamuliro wa Bakili Muluzi, mmene anthu amandinyasa kwambiri kugula mabatiri, munthu kufuna kumvera ojisa kapena kufuna kumvera Malawi Night, munthu akayambe kuyankhula 8 o'clock mpaka 12 o'clock, kuseka station, fundo zake zopanda mchere. Ha, nde mukamatiuza ba ayiayi, pwi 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 pwi, kala ngati kuti mwina mwake tizingokubverani poti ndinu ayawo. Yeah, then stop this. And ndiniswambuliza chabe chabe. Panopa basi tizingomvera ndayayi akusapota UDF. No, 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 stop that. Inu ngati munali ana nthawi ya Bakili, ine ndikuziwa A to Z ulamuliro wa Bakili. Sindimachita kumva ku anthu, chifukwa pali ena mmachita kumva ku anthu. And nthawi imene Bakili amafuna kupha Bingu wa Mutharika, ineyo ndi maso anga awa akuona. So kuti Bakili Muluzi amangidwe, ngati simukuziwa, anatuma anyamata. Nthawi imeneja Bakili Muluzi anapita kunja, anatuma anyamata kuti akaphe Bingu. Nthawi imeneja Bingu amafunika kuti azipita kunja. Ulendo umene uja unalephereka chifukwa choti Bakili Muluzi analemba anthu ake kuti amuphe Bingu wa Mutharika ku Kamuzu International Airport. So mungatiuze chani, agalu achabechabe? Kumeneko tikunali kulankhula mokwiya, kukalipira anzathu a chipani cha United Democratic Front, UDF, kuwauza kuti asamanamize anthu kuti DPP imafuna kupha chipani cha UDF. Tikati tiyang'ane mbiri ya chipani cha UDF komanso mbiri ya chipani cha DPP, titha Malawi lokha kuona kuti utsogoleri wa malemu Dr Bingu wa Mutharika udalipo wabwino kuposa utsogoleri wa olemekezeka Dr Edison Bakili Muluzi. Ndi kumeneko kunali kulankhula kwa Elo Mtembokanihanga. Mazimvera nokha, Malawi. Ndeti mati tikufunsa musanachoke kuti kodi inuyo mukamaona ndale zathu kuno kumathu Malawi komanso mbiri, history ya dziko lino la Malawi, ulamuliro uti mu nthawi ya democracy ndi umene udatukula dziko lino, ulamuliro wa chair wa UDF kapena ulamuliro wa Dr Bingu Mutharika ndi chipani chawo cha DPP? Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.